Nanku umtshana kaJojo, umtshana kaKhehlane, umtshana kaFiri, umtshana wasemaqoqweni. Sesingaphakathi ke xa senjenje ngalo olusuku lokuhlalutya amathongo is the 4th of April 2021. Kungena lona ke lobhele lesabata ngayo le Sunday yale Easter weekend apho bekubethelelwe khona elinye ibhele elikhulu lesabata uYesu. Asithethi lonto ke sizawuqala njenge-announcement ekhawulezileyo ethi wena mntu ububhalisile kwisikolo sakwaVusilanga sokufuna ufunda ngamayeza, ukubana le number uyisebenzisileyo ayikho kuWhatsApp awuzukwazi usingena isikolo because isikolo njengoba si-online, any other communication, any correspondence yenzeka kwi-group. We form i-WhatsApp group apho sincokola khona, sinikana ilink, yonke into esiqhuba khona. Ukuba ukho kuWhatsApp khawusibhalele futhi uthi bendibhalise ngenamba ethile, nantsi inamba kuWhatsApp. Wena mntu othi awifumenanga i-communication khange uqalise ukungena kwisikolo yesterday, meaning Saturday, it means awunaye uWhatsApp okanye mhlawumbi abanye bebhizi ziipasika, masiyeke ilale ke ngunumber 1. Unumber 2, sisahlaba ikhwelo ke kuwena mntu othi uyayithanda uyayicwaba into yokuhlalutya amathongo. Ubhele uthi uyayonqena lento yokuhlalutya. I feel comfortable ukuhlalutyela umntu esimnike amayeza lapha ekhaya because siyakwazi uyiva lento uba ibhalele ngaphi. Siyayicenga ke into ethi wena mntu othandayo ukuhlalutya ongena ngxaki ungasikhangela ukwenzela uba sincedisane kule nto, ibe nguwe ozawukwenza loo nto. Sawubona uba siyenza njani because ke zikhona nento zoZoom kweli xesha. Masingeneni ke entweni, singene kuwo lawa namhlanje. We doing week 5. Siyacenga ke because previously sifumana uba umntu ubhalile kodwa ayivakali into ayibhalile because kangayiride kuqala, ingasuke uyibhale uyifunde ukwenza ingabi nazi mistakes phele ngoku sitolika into engekhoyo. Ngena entweni ke bhele, ungalibali ukuthi abafikayo mabasubscribe, sikhulise elikhaya, ungalibali ibhele. Kodwa ke selibele ubhele masigqithe. Siqala kowokuqala, upassive income with Molo. Wow, passive income with Molo. Uthini upassive? Uthi Molo tata, I dreamt of my son 8 years on 2 separate occasions walking with a lion and I was so afraid of it. Passive. Yabona ukuba ubungumntwana wasemabheleni okanye kweminye imizi ke phantsi ufana neyalapha emabheleni, ubuzawuthi lihle elithongo xa umntana umbona ekhathwe zezi zikhawukhawu zehlathi ngabantu abadala ke abo. Lihle elothongo ke khawukhawundini likaMolo. Ndiyabona nawe ngoku sewuyile lion. Passive. Siyadlula ke ku-passive income siya kuntsikelelo mthembu. Uthini untsiki boy? Uthi Molo tata, bendicela ukhe uthethe ngomgugudu nesafayisi nomganu. Enkosi ntsiki boy. Ngelishwa ke tata siyahlalutya apha. Khawuyigibisele phaa ku-Wednesday because i-suggestions zemithi emasincokole siye sizithathe phayana ku-Wednesdays. We've not discussed umganu. I don't know umgugudu. Mhlawumbi I need to check elinye igama uba yintoni umgugudu, but ke umganu once researched it sawushiya esithubeni, I don't know why, kodwa ke sizawukhangela sigqithe siye ku-Asanda Sokhaya. uAsanda. We must give ke shout out kubantu abanjengo-Asanda. They are always here. Ngabantu esiyazi abalisupporta elikhaya. Big up ke ko-Asanda. I can see nomnye uNobesuthu Jack apha ngezantsi, nabanye wethu baninzi. We say big up to abantu abalisupportayo elikhaya. Uthini uAsanda? Uthi cama kubhele, ndiphuphe ndisekhaya endlini enkulu, meaning le kuthethwa kuyo xa kukho umcimbi. Ngumakhulu mama katata ongasekhoyo, ngutata ndim nelast born katata singqengqile. Thina siphantsi, umakhulu usebhedini kweli cala lotata. Umakhulu wam uyangcangcazela kakhulu kule bhedi yakhe. Ndiphakame ndiye kuye athi kum ndiyagodola. Ndimombathise kuba ndifike engazombathanga kakuhle iingubo zakhe. Ingathi ugqiba kwam umombathisa ndimbone ukuba uyekile ukungcangcazela. Yayibona ke eli Asanda lelinye lamathongo aqhelekileyo, axhaphakileyo,
athethe into enye ethi umakhulu uyagodola. Khayigibisele phayana ekhaya niyincokole nelikhaya nibone ukuba niyithini into kamakhulu ogodolayo. Imizi ke asanda ayitrite ngokufana lena into, kodwa eyona nto ixhaphakayo kula makhaya ethu xa sibona umntu ethi uyagodola, if umakhulu zange ayenzelwe inkomo yakhe okanye ibhokhwe yakhe lena ekuthiwa zinkobe, uyayiqonda mos xa bengumuntu ongutata bekuzawuthiwa uyakhatshwa ngalaa nkomo yakusasa, oomama kuzawuthiwa zinkobe. Kuyafuna siyijonge kuba yenziwa na inkomo kamakhulu yenkobe okanye ibhokhwe, iba yinkomo kweminye imizi iba yibhokhwe yangaloo mzi. Masijonge uba yenziwe na loo nkomo. Ukuba yenziwe, then the next consideration izawuba lixesha eli eyenziwa ngalo. Mhlawumbi umakhulu uyaphinde futhi abuye acele enye into kuthi singaba bazukulwana okanye abantwana babo ayize engelithi uyagodola. I also remember ii-cases apho kuthiwa umntu uyagodola. I've had lots of cases. Xa kuyiwa emadlakeni alo mntu othi uyagodola, ufumanisa uba ikhona iproblem edlakeni. Omnye eldlaka lisemanzini. I remember cases ingakumbi kule area yoMancobo apho umntu kude kufundiswa uba asuswe kweli dlaka kulo because lidama amanzi, linomthombo, ayenzelwe linye. Yiprocess ke eyenziwayo kula makhaya ethu, but I do suspect kulena yakho icase tata inobumakhulu zange simenzele nto, yiloo nto sebuya ethi uyagodola. And uzuyijonge le nto umakhulu leli kweliphi icala, ibiza upointa kuba ngumakhulu eliphi icala, and nilikhaya apha nihleli endlini enkulu, so khaniphinde nihlaleleke kulaa ndlu enkulu yonke le nto kamakhulu ogodolayo kwenzela umakhulu angagodoli. Sigqithe siye kuNobesuthu Jack. Uthini uSuthu Girl? Uthi camagudada uBhele, ndicela xa kukhona ithuba kukhe kuhlalutywe into yoba ingaba abantu bekhaya abangasekhoyo abalishiyayo eli ngengozi bayangena emzini xa kuqokelelwa izihlwele zingeniswa emzini. Ngoba kule ntetho ethi abantu abasishiya ngengozi kufuneka bahlanjwe kuqala ngoba abafuni kungena benamanxeba. This is a very nice discussion for Saturday. Kuba Saturday mos kulapho sithatha khona itopic sihla amahlongo naphezulu. Khawuyikope uyifake ese request kwizinto za Saturday xa besincokola loo nto Saturday. Ke sijonge, is a very nice nto. Sizayincokola Saturday. Mandingayincokoli ngoku. Yes, manigqithe. Enkosi, ingasungalibali ukuyifaka phayana because when we look into esiyenzayo xa sijonga i-comments, you remember ukuthi uMonday senza into zasevenkileni. So when we check i-comments za Monday, abantu basuggest makuxoxwe ntoni ngoMonday. When we do Wednesday ngamayeza, abantu basuggest makunqokole njalo ke uSunday ngamaphupha amathongo njalo. This is a very nice topic. Ayifake under uSaturday. Sigqithe siye kuNombulelo Yami. Uphansi uba nguyami sithini ke Nombulelo? Uthi camakubhele, mandikubulele ngoba ulwazi lwakho ungalugcini kuwe, ufundise nathi ngumbulelo ongazenzisiyo. Siyabulela nathi Nombulelo. Kaloku kuthiwa kufundwa ngamntu. Kwakukho intetho kudala kusazatyalazwa eyayisithi educate to liberate. Bazawuyazi ke abantu abakhulele kwi-black consciousness, kuthiwa when you educate the next person you liberating that person. Kuphinde kubekho enye intetho ethi how do you show ukuthi you have the light is by enlightening others, because if you say you have the light but you don't see it, you don't have the light. And if you have the light and you hide it, still you don't. So siya educator ke to liberate nathi by sharing. We are also learning because bazawusibhesha abanye, omnye angakwazi uyipackage i-criticism yakhe ayithumele ikrwada, but that is also a learning process. You don't come out unless you are ready to face the world. Enkosi ke sigqithe siye kuMabatho Mlonyeni. Uthini uMabatho wasemabatho? I once had a dream of my dress code, but it was blazer of Roman church in colors is purple, but the
that thing is there. Am not a Roman, but when realized that where my father come from, there were Romans, but I didn't grow up around them. Even granny were visiting in part-time, more likely like June month. After dream, I went to pray at the mountain, then came back. I was visionary, 3 candles placed in form, the yellow one in the middle, purple and white inside. I'm asking you guys to visionaries in your ways as I understand differently. Mabato Mlonyeni from Northern Cape. Apha mhlawumbi lena ingafuna abantu bezinkonzo zomoya, because it points to into yenkonzo. I can see i-colors of purple. I-color purple ke nje basikhe sancokola nje i-associatewa nesidima. Yiloo nto u-color purple ezinkonzweni izaba yilanto lento ngawazi amagama ento zenkonzo, lanto ixwaywayo ibumxwayo. Xa i-purple it symbolizes i-level ethile yomntu. You'll also find this color purple kwi-universities, kwi-graduations. Ufumanisa uba is not everyone who wears the color purple. Yi-color yesidima ke i-color purple, kanti emayezeni bazayithatha benze imikhando ozeneke ibe yi-color yenhlahla. So I think la makhandlela nazo ezi colors nale arrangement yazo is something pointing to spirituality. Iyafuna ke uyidibanele nabantu abakwezi nkonzo zosindisa izinkonzo zomoya, oma St John's, oma Zion, baza kucacisela ukuthi ithini lento, but yonke lento it points to izinto ezi-spiritual. You talk about mountains, omnye umuntu uzawuthi lubizo, omnye umuntu uzawuthi izinto zasesiprofetweni, but yonke lento it points to izinto zenkonzo. Mhlawumbi wena ubizwa ngabantu benkonzo. They may come in a form of abantu be-Roman Catholic Church, but it could be ubizo, mhlawumbi ubizwa esiprofetweni. Gqitha ke bhele siye kuwamgqiba, yabona xa sewudlisiwe ke kodwa wamgqiba, kodwa meaning wamdlisa. Uthini owamdlisa? Uthi tata ubhele camaga umntanomhla ayafaka umlilo utshisa ubhele, and then ibe zezazandla zinhle, enkosi wamgqiba ungakulinge undigqibe. Siyadlula ke kuwandigqiba singene kuSimthembile Sicotho. Uthini uSimthera? Uthi ndiyabulela tata ubhele kakhulu, inkosi ikubusise. Sithi camagu tata uSimthembile Sicotho. Inoba nguSichotho, sigqithe siye kuNombulelo Yami. Ndiyakhumbula besithethile ngaye uyami yami. Uthini? Uthi camagu tata ubhele ndiphupha ndigqitha ngasemlanjeni omkhulu. Xa ndisondela lamanzi aclean phakathi kulomlambo kukho intombazana enhle inxibe ilokhwe emhlophe ihamba nenja emnyama apha emanzini. Ndijike xa ndiphinda ndidibana nale ntombi lenja ngoku imhlophe camagu. Buli kukhona intetho eyayisithi kudala, ndiyabomba yayikotshwe phaa eBhayibhileni lena ithi kuyabaluleka ukubana imimoya le siyingcikive, so that siyive le mimoya ukubana mihle na okanye mibi. Apha ukuba sithetha ngalamanzi aclean, phakathi kuwo lamanzi alomlambo kukho intombazana enhle enxibe ilokhwe emhlophe. Someone would also talk njengalento besikhe sagqitha kuyo, would also talk about izinto zobizo. Athi wena uyabizwa and wena uzawuhamba ube nezinto ezimhlophe. Mhlawumbi xa sewujikeleza kuloo ndawo kujikelezwa kuyo, uba uyojikeleza eZion, mhlawumbi uyojikeleza white, okanye ukuba yinto yentwaso uzawuba neentsimbi ezimhlophe. Yayibona ke ngoku ifake inja emnyama emanzini, ifuneke ngosiyingcikive ngole mimoya ukuba ithini ngoku le mimoya, why sizawubona inja emanzini. Kodwa ke it may not be all bad. Nangona inja is not expected ukuba semanzini, mna inayo i-question mark. Sizayishiya ngelithi
lento could point to two things, but I don't want to talk about the second thing that it can point to until uphinde uze nelinye, so that sijonge ipattern. Okwangoku it can point to izinto zentwaso, it can point to izinto zobizo of any sort, but there is a second part that can worry me, but masiyilinde ndingayikhuphi until uphinde ujonge enye ipattern yezi zinto zalamanzi nezizilwanyana. Yayibona ezi zinto zihambe zidibane nobizo lamathongo, kuthiwa unobizo. Masijonge ingaske, yes, masiye kolo hlobo, but ingalubizo, it could be something else. Siyadlula siye ku-vice Phemelo. Uthini u-vice grip? Camagu tata ubhele, ndiphupha ndikhwele iteksi ingathi ndiya etown, ingathi ndibhatale ndohlike. Xa ndijonga i-change yam iyashota, ndileqe ndiyikhalele okanye mhlawumbi ndiyikhalele ngaphambili le teksi nyani ndiyifumane bandinike i-change yam endleleni buya ndidibane nehlathi. Xa ndijonga left kukho ingonyama naseright khona enye indlela yam ufuneka idlule phakathi kwazo kodwa azinamsindo, ingathi ndiyoyika ingathi kuthethe ilizwi likayayikhulu, andiyanomakhulu kanye tatomkhulu I guess, lithi hamba azizukwenza nto ezingonyama. Ingathi ndihambe nyani ndidibane nomthi omkhulu kwakweli hlathi, ndihlale phantsi ndiphumle. Ndithe saphumle kwafika abantwana bezingonyama, ingathi bayandincamisa apha ebusweni, bandivuyele, ingathi lithetha ingaba lithetha ukuthini. Yabona eli ithongo, there are two parts. Kukho le part yale taxi nale mali ubuse uyiluzile wayileqa itaxi. Ndiyabona uyabaleka apha emathongweni ufumana neteksi, wayifumana back imali yakho and then ligqithe uzoba kweli hlathi ubone ezingonyama. Both parts azikho zimbi kanye azikho, yes, they are not bad as a part. The emphasis izaba ku the last part yeli hlathi nezingonyama. Ngalamathongo ke kuthiwe mahle, thina abantu basemabheleni siyawathanda lamathongo amahlathi namathongo ekati zehlathi, because thina singongwekazi, singamatholengwe, singamabhele, singabantu basehlathini, singabantu basezintabeni emiqolombeni. So lamathongo ngamathongo kuba ubuphakathi kwezihlwele. Nanga lamatholengwe, xa sithetha ngengwe ke ngosesezezingonyama, nanga lamatholengwe sezodlala nawe, sezokuncamisa. Is a very nice nto ngokwasethongweni ukubana izihlwele zehlathi, izihlwele namathole azo akuvuyele. The part engasentle, I wouldn't really worry. Siyeke lena i-commentary ethi once uba semotweni ubuhamba ngekheji, I think bayeka naba babesitsho. So alikho libi ke sihlwele, libulele ucamagushe kubantu bekhaya ukuthi mabangayeki ukuvela ucela imali. Usukubona imali uyikhupha uyinika onoteksi, ucela imali, ucela inhlahla, ucela okuhle uzokwazi uba ubomi bakho bube buhle. Sigqitha abantu kanene u-vice grip. Singena ngoku kuza noncedo Fukas, inoba nguFukas. Yabona izinto ezizatshintsha. Nanku uza noncedo. Uthini uza noncedo? Uthi sibongile Popo, inoba ngupapa wona kule age yethu siba ngopapa. Sibongile, camagu tata ubhele, ndifuna ukwazi ndiphuphe inyoka enkulu isemanzini, ndithe kusenjalo kumondlalo endileli kuwo kumanzi ingathi ndichamile. Zanoncedo apha sihlwele, le nyoka inkulu isemanzini ngabantu abadala. Remember we've discussed into yenyoka, sathi inyoka lutshaba, sathi kwenye iculture inyoka sisihlwele. Nakulena ke iculture yesiXhosa, inyoka depending on the context, we kept saying that inyoka depending on the context. Lena inyoka, remember kubantu abathwasayo, abantu abathwasayo will tell you ukuthi isiduko esithile inyoka yabo emanzini nje, isiduko esithile inyoka. Lena inyoka yinyoka
engabantu bakokwenu uvuka uchamile. What does it mean? Thina ngokunokwethu ukuchama kwi-age ethile points to izinto ezingenzekanga. Zingazininzi ke into ezingenzekanga, thina we only think of imbeleko. It's more than imbeleko. Khawuqwalasele apha phakathi kwekhaya ukuba ingaba kukho ntona ishekele ngasemva. Sometimes uyakwazi ubona wena kanti ubonela umntwana wakho, ubonela usister wakho. Masijonga apha ekhaya ukuba akukho mntu namatyalana azawusenza sithi ngoku sesisemizini sendile. I've had cases apho uzawujika sewusemzini kufuneka uyokwenzelwa imbeleko, izinto azihambi, umakoti uyachama, into ezinjalo. So zezi zinto zethu ke we don't take them light and we don't want to subject them to science because azinidi science. Ayikho scientific. Gqitha bhele. All I'm saying wena zanoncedo khawuzama ukhangela apha phakathi kwekhaya uba akukho zinto na zishekeleyo ezifuna ukwenziwa. Siye kuphumeza Nkwalisto uthi camakuba ubhele siyabulela ngohlalutyelo amathongo. Camakuphumeza wayikhona umnyongo uphumeza. Sigqithe siye kuNomi Noms. Uyabona ke xa kuthiwa Nomi Noms kuthethwa ngemicimbi phezulu oNomi Noms. Uthini uNomi? Uthi camakutata ubhele kusuku lwesine ndisebenzisa isichitho khombo ndiphuphe iimbovane in bracket ubugxwangu bundiluma ndibuvuthulule ndincediswa ngunyana wam. Ndithi xa ndijonga apha ebhedini ndifike kukho isitya sekhanka in bracket isitya senja leya lapha endlini sigcwele amaphela ingathi ndiwabulale ngeblue death, umgubo lo wokubulala izinambuzane. Ndazicingela ke ukuba kuphuma ezazichitho ndinazo. Ndiphinde tata ngo-day 1 ka-step 2 ndiphuphe abantu abangoomama behleli endulweni about 8 bonke baqabe imbola emhlophe bombethe amabhayi enziwe ngesikhakha esimhlophe. Akhange bathethe ke bona bebehleli nje bedwelile. Xa ndizicingela ke mna ukuba inoba abamama baqinisekisa ukuba ikhombo le ndiyisebenzisayo iyasebenza, ndicela uluvo lwakho. Camagu Nomi Noms. Yabona ke uNomi uyasincedisa ke apha, uthengisa ikhombo yasemabheleni yesichitho. Uyayithengisa kangoba nathi siyamkhuthaza. Sihlobo sam, ukuba uyayiqaphela lento, if ubungumuntu ebekuthiwe uzile apha ekhaya uzolanda le khombo, we will tell you what to expect ku-stage 1 okanye u-step 1 and tell you what to expect ku-step 2. U-step 1 wekhombo simbiza ngoba ngumagqudu. Abantu abahamba apha ekhaya bayayazi. Yiletyiwa imnyama, inenqwaba yamayeza, ineziwasho, inamafutha, iyinto eninzi. Yonke lento iphayana kulatyiwa imnyama. Umagqudu liyeza lokulwa, lilwa izichitho. That's why kuthiwa ikhombo yezichitho. Uyabona ke xa sithetha ngembovane, imbovane it's either isichitho okanye zizihlwele. In this context sisichitho. Amaphela sisichitho. Abanye abantu bazawuthi it symbolizes ukwanda kwezinto. Iphela yinto emdaka. That's why iphela silityumza noba sesilibona lihambe esilingini, siqhekeze kwalo ceiling, sigibisele isihlangu, siqhekeze iglobe because sifuna ubulala eliphela. Eliphela ngoku ulibona likwisitya senja. Inja ngokunokwethu sisihlwele. It means ngoku lento ibikungcolisa nalapha esihlweleni. Now uthi ke ngoku after usebenzise umagqudu lento ongasilwa ngayo, kuye kwabonakala izinto kuba noko kukhona ukuvaseka, ukuklineka. U-step 2 xa simbiza sithi ngukhanya ehlungwini. Ukhanya ehlungwini izawuba yiletyiwa ipinkish. Ungayimameli imibala kaBhela, uBhela akayazi kakuhle imibala, but letyiwa inamayeza amaninzi okuvula izinto. Kuphinde kubekho nezinto zeziwasho ezivula izinto
kwakuletyiwa ekuthiwa ngukhanya ehlungwini. Ukhanyile ke ngoku nabo mama banxiba izinto ezimhlophe, banxiba amabhayi, ngabantu bekhaya abo. Ngoomama bakokwenu baphezu kwentaba, yayibona ke ngoku loo nduli, loo nto iphezulu, bakujongile. It means ikhona ke into esukileyo. uMaGqudu ke nokhanya ehlungwini bayazenza izinto ezivula indlela. uBhele sefumene ichance ke ngoku yothengisa. But on a serious note, we keep saying nabani na every 3 to 4 months phungula izichitho, yonke into iyaklinwa. Neeringi ezi zethu simane sizifaka ibraso, siyatshayela kula makhayethu, siyastamba imoto zethu, yonke nje into is susceptible to ukungcola. So that susceptibility ke ifuna wena uyimele ngeenyawo uphungule. That's why sino spring cleaning, kubekho nje ukuklina nje okuqhelekileyo. Once in a while you go deep. So uMaGqudu ke siyamsebenzisa, okanye masithi yonke la khombo ukumane siphungula kuzobonakala nalamathongo. Because if umdaka nabantu bekhaya abaveli, tyhini Bhele besendaweni kanene, silapha ngoku kumbuso nkosi. Yabona ke xa sekuthethwa ngombuso kuphinde kuthethwe ngenkosi, kumcimbi onzima. Uthini umbuso? Molo tata uBhele, molo mbuso. Yabona ke ungabuliswa ngumbuso, yaziba noko uSamuel. Siyabulela ke nkosi, sigqithe siye kubonga inkosi Mbatha. Uthini uTabongs? Uthi ngeke ngikhe ngaziphupha kungathi ngumuntu ongasekho kulelizwe, but umzimba wami azange ngiwubone. Bengiyinto engathi sekuyispirit nje kuphela. Okokuqala ngangisendlini yakithi yakudala eseyawa njengamanje, kungathi besiyigroup nje. Then mina nginikwa idirection ukuthi ngiphume ngiye somewhere, then ngazibona sengehla ngenyuka nje endaweni. Okwesibili leli phupha libuye kungathi ngihamba entsimini yombila oluhlaza, angazi kuze njani ngagcina sengingena emzini wase next door ekhaya la ngikhulele khona, ngagcina sengizixoxela nje nabantu bakhona. Bonga inkosi Mbatha. I want to suggest masingalihlalutyi elithongo. I want to suggest, because meaning can be deep, but I don't want to go astray. Kukhona le ndoda ekuthiwa nguMpunga yesintu, uMlekeleli Mbatha. You must know him, uMlekeleli Mbatha. I think he would be better placed, because singayilahla lento. Amanye amathongo a culture specific. Yabona ukuzibona so spirit will mean two things with culture isiXhosa ne culture isiZulu. You understand? So I don't want to get into it. Umbila, ukuphupha umbila kwi-culture yesiXhosa ne-culture yesiZulu have two meanings. That's why ndithi khawukutshekishe uMlekeleli Mbatha. I'm quite certain uza kuncedisa, because it's so important to be messed up. Masidlule singakhange siyitsale, but ndifuna uyishiyo lo hlobo ukuthi khawukufumane uMlekeleli. Is very good naye kwezi zinto, is very good. I also follow him kwezi zinto zesintu. Is called Impunga Yesintu for a reason. He's a researcher kwizinto ze-culture yesiZulu. Sidlule tata. Sidlule. I'm sorry ukubana ndingalihlalutyi, andifuni ukukulahla. Singene kuThemba Mahlumba. Uthini uThemba? Uthi molo tata uBhele, ndiphuphe ndinikwa a baby brown gun green ngekhala. There was a machine gun on top of my bed pointing at me and following me whenever I move sideways until someone gave me a gun. Number 1. Number 2 uthi another one. Soloko njalo ndiboniswa indlu yakulomama Mamcwaba le katata omkhulu, into enjani. First one, a gun, a knife, a blade, anything that kills. Thina bantu
bamayeza sithatha lonto as an attack on you. Una this gun pointing at you. Where is this gun? Ikulendlu hlala kuyo. Ithi ke lonto bekungalulanga ebomini until someone gave you a gun as well. So ubomi bakho ke mhlawumbi bebuphansi koxinzelelo inoba ikhona into oyibonayo elutshintsho ukubana ayikabikho kuyafuna uba ufumane umuntu oza kunika your own gun. Sithetha kaloku kuyaliwa mos igun into yokulwa, so now you must bring a gun. Ungezi nemela empini yezibhamu batsho ngapha phesha kwethukela. So a second one ithi uboniswa indlu yakulomama. Siye sithi ke xa ubonisa indlu yakulomama, if ubungayazi khawuyikhangele. Ukuba ubuyazi khawukhe uye mntana omhle uyolala kulomama. Noba ufike on a weekend ufike kulomama uzixelele ba uzolala, ungafiki ubulise ugqithe ugoduke, hambolala kulomama. Sigqithe ke siye kwelilandelayo lithini uPhumza Malgas. UPhumza cama kutata ndiphuphe ngathi ndisendaweni engathi liplasi, but eli plasi ngathi lidala. Ndithi xa ndijonga phantsi engceni ndibone amaqanda. Xa ndiwajonga ingathi ndikhwaza umfana kweli cala, ndimbonisa la maqanda ingathi ndiyambuza uyawazi na maqanda kaSkolpati. Ndiye ke ndawabeka kwiplastiki enelaphu elibomvu elondlelweyo apha kuyo. La maqanda aye aqandusela ndiwajongile ingathi ndiyaphinde ndiyakhwaza kwakhona kwalomfana bamakandijongele makajonge ayaqandusela. Ya ubona amaqanda ayaqandusela, amaqanda kaSkolpati. Yebona ke uSkolpati spiritually has many meanings. uSkolpati xa ubona amaqanda kaSkolpati eqandusela, generally amaqanda is life. Amaqanda is life, so xa iqandusela something new is coming, is bringing out of the shell. So la maqanda kaSkolpati, uSkolpati mosi sisilwanyana either samanzi okanye sehlathi. So zezinye zezilwanyana kuthi thina abantu bamnyama ezine meaning. So nansi ke ngoku esilwanyana sine meaning, siyaqandusela. Usibopheke ngelapha elibomvu, khawujonge elithongo yintoni liqanduselayo, uyibophele ngelapha elibomvu. Is not something bad, khona lento iqanduselayo, khayilinde. It could be into enhle for wena okanye masithi into enhle for wena. Nawe awukayiqondi kakuhle, khawuyiphahlele, uyicengele, uyicelele ide ivele lento iyiyo. Sidlule iphinde ibekwa nguPhumza Malgas. Uthi ndiphupha ingathi sikwindawo, ingathi sisetown, siliqela lo mama, ngathi siyashophisha, simane sizofaka emotweni. Ndithe xa ndisiza emotweni ndiqaphele ukuba kukho umama ongakhangehle, ingathi uhleli eback seat kule moto uyozela. Xa ndizijonga ezinyaweni andinxibanga zihlangu, kuse kube ngathi zonke iiphezi zezihlangu zam zilapha ecaleni kwemoto. Ndiyajonga endiza kuzinxiba. Xa ndijonga phezulu ndibona helicopter ingathi irhuqa into engathi yibhaskithi. Xa ndiyijonga ikhona lento iyifafazayo ibe seyifika phezu kwam indigalele ngalento. Xa ndithi ukujonga lento zii-petals ezipinki. Phumza Malgas. Push. Kuda push mos. Ndiyayidibanisa ke ngoku lento. That's why sesithi we like i-pattern. What is i-pattern? Apha ngasentla uthetha ngamaqanda, liyaqandusela. Apha there are two things, zizihlangu. Yebona it could throw someone off. Awunxibanga zihlangu, someone would say life is going to be bad. But ke ngokuthi njengoba unganxibanga zihlangu nazi iphairs, you choose ukuba ufune ziphi. Yayibona ke ngoku xa ilife imnandi, you have a choice. Usajongile njalo nansi helicopter ithoba izinto phezulu, ii-petals. I-petal is yayibona mos iflower. Sometimes it smells nice, is a form of new life.
because after the petal will have new life, it either a fruit or whatever. So iphendula ke ngoku lento bendisithi khawukujonga uba yintoni lizayo. Ikhona into entle sihlobo, ibize kuqala iza ngabantu abadala basemanzini okanye basethafeni, nguwo zawubazi abantu bakokwenu, but ngoku iza ngehelicopter ihla phezulu. Yinto entle leyo, yinto emnandi leyo. Nazi ezisihlangu that you can choose from. So zikhona izinto ezimnandi eziza your way. Uyayibona ke xa isento zimnandi uvela ulinde. That's why we go to i-fortune tellers, we want fortune. Yintoni emnandi ezayo. So ithi into yakho sihlobo sami iza kakuhle loo nto ubhiziyo, izawulunga ubuyibambile okanye sezilungile, mhlawumbi sezilungile, ungamlibali utata uBhele. Utata uBhele ina i-drink masiyilahleni lena yanamhlanje ithi 35 minutes. Inida abantu ke abanestamina ke xa ithi 35 minutes. Siye kolo hlobo ke sizawudibana next Sunday. We'll be doing week 6 sisahlaba ikhwelo ke kwena mntu othi uyayithanda into ohlalutya amathongo, uzoncedisa uBhele azokhe aphumle angahlalutyi. Sizawudibana ni ke ngomso xa sisevenkileni siyothengisa ikhombo yesichitho camagu.